Conclu. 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 Saman. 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 Skartgripir. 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 Villa. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Verkfræði. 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 Staða. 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 Hjól. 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 Upphrópunar. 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 Blautur. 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 Könguló. Könguló. Saman. Saman. Skartgripir. Skartgripir. Villa. Villa. Í alvöru. Í alvöru. Verkfræði. Verkfræði. Staða. Staða. Hjól. Hjól. Upphrópunar. Upphrópunar. Blautur. Blautur. Lengur. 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 Skáp. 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 Tilgangur. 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 Trubla. Trubla. Trubla.
Trubla. Passa. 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 Uppáhalds. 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 Til. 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 Hált. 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 Öskra. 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 Breyting. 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 Lengur. Lengur. Skáp. Skáp. Tilgangur. Tilgangur. Trubla. Trubla. Passa. Passa. Uppáhalds. Uppáhalds. Til. Til. Hált. Hált. Öskra. Öskra. Breyting. Breyting. Örugglega. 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 Láta. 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 Kostingar. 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 Veðurfar. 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 Teikna. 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 Hækka. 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 Opinber. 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 Fljóta. Fljóta.
Fljóta. Fljóta. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Skýjakljúfur. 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 Örugglega. Örugglega. Láta. Láta. Kostningar. Kostningar. Veðurfar. Veðurfar. Teikna. Teikna. Hækka. Hækka. Opinber. Opinber. Fljóta. Fljóta. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Stofnunarinnar. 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 Kylfu. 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 Ski. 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 Hús. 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 Af. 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 Hirðir. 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 Vel. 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 Sauðfé. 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 Ætla. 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 Kenna. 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 Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Kylfu. Kylfu. Ský.
Ský. Húð. Húð. Af. Af. Hirðir. Hirðir. Vel. Vel. Sauðfé. Sauðfé. Ætla. Ætla. Kenna. Kenna. Verja. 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 Apa. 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 Blóð. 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 Hellir. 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 Félagsleg. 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 Hlusta. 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 Skoðun. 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 Dauður. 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 Ljón. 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 Snúa. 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 Verja. Verja. Apa. Apa. Blóð. Blóð. Hellir. Hellir. Félagsleg. Félagsleg. Hlusta. Hlusta. Skoðun. Skoðun. Dauður. Dauður. Ljón. Ljón. Snúa. Snúa.
Herferð. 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 Lífið. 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 Prófessor. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Háskóli. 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 Það. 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 Stolt. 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 Tá. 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 Temja. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Herferð. Herferð. Lífið. Lífið. Prófessor. Prófessor. Annað hvort. Annað hvort. Háskóli. Háskóli. Það. Það. Stolt. Stolt. Tá. Tá. Temja. Temja. Einbeita sér. Einbeita sér. Heimurinn. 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 Lítið. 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 Mannfjöldi. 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 Dauða. Dauða. Dauða.
Dauða. Viltur. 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 Kvort. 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 Útskrifast. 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 Viðskipti. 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 Sýnisort. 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 Heimurinn. Heimurinn. Lítið. Lítið. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Dauða. Dauða. Viltur. Viltur. Höll. Höll. Hvort. Hvort. Útskrifast. Útskrifast. Viðskipti. Viðskipti. Sýnisort. Sýnisort. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Ástand. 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 Dögun. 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 Undirrita. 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 Skólastjóri. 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 Stangir. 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 Austur. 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 Óþolinn. Óþolinn.
Óþolin. Óþolin. Ferðamaður. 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 Aðstoð. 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 Koma á fót. Koma á fót. Ástand. Ástand. Dögun. Dögun. Undirrita. Undirrita. Skólastjóri. Skólastjóri. Stangir. Stangir. Austur. Austur. Óþolin. Óþolin. Ferðamaður. Ferðamaður. Aðstoð. Aðstoð. Einkennandi. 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 Pund. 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 Vinna. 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 Meðvitað. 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 Járn. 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 Sendingu. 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 Kurtes. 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 Stormur. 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 Setja. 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 Kanna. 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 Einkennandi. Einkennandi. Pund. Pund. Vinna.
Vinna. Meðvitað. Meðvitað. Járn. Járn. Sendingu. Sendingu. Kurtes. Kurtes. Stormur. Stormur. Setja. Setja. Kanna. Kanna. Hella. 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 Beth. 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 Armor. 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 Hraður. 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 Rusl. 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 Kröku. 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 Snara. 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 Fluga. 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 Gróft. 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 Útlínur. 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 Hella. Hella. Við. Við. Armur. Armur. Hraður. Hraður. Rusl. Rusl. Kröku. Kröku. Snara. Snara. Fluga. Fluga. Gróft. Gróft. Útlínur. Útlínur.
Kvarta. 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 Meiðsli. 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 Ómskoðun. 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 Tæki. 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 Gras. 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 Verkefni. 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 Áfram. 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 Flag. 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 Dós. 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 Sjómaður. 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 Kvarta. Kvarta. Meiðsli. Meiðsli. Ómskoðun. Ómskoðun. Tæki. Tæki. Gras. Gras. Verkefni. Verkefni. Áfram. Áfram. Flag. Flag. Dós. Dós. Sjómaður. Sjómaður. Klukkustund. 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 Framleiðandi. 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 Vísindaleg. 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 Sársauki. Sársauki. Sársauki.
Sársauki. Dýrmætur. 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 Fyrirkomulag. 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 Öðruvísi. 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 Meðlimur. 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 Neikvætt. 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 Umhverfi. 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 Klukkustund. Klukkustund. Framleiðandi. Framleiðandi. Vísindaleg. Vísindaleg. Sársauki. Sársauki. Dýrmætur. Dýrmætur. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Öðruvísi. Öðruvísi. Meðlimur. Meðlimur. Neikvætt. Neikvætt. Umhverfi. Umhverfi. Vellinum. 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 Á. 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 Standa. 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 Nöyt. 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 Grím. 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 Þorp. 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 Búnaður. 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 Heimsækja. Heimsækja.
Heimsækja. Heimsækja. Erfiðleikar. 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 Leiðtogi. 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 Vellinum. Vellinum. Á. Á. Standa. Standa. Nöyt. Nöyt. Grím. Grím. Þorp. Þorp. Búnaður. Búnaður. Heimsækja. Heimsækja. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Leiðtogi. Leiðtogi. Nutta. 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 Bjarga. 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 Emerald. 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 Fylgja. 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 Djúft. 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 Umrita. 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 Menka. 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 Neðst. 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 Skór. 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 Úlfur. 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 Nutta. Nutta. Bjarga. Bjarga. Emerald.
Emerald. Fylgja. Fylgja. Djúft. Djúft. Umrita. Umrita. Menga. Menga. Neðst. Neðst. Skór. Skór. Úlfur. Úlfur. Þrón. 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 Dýr. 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 Dúfu. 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 Vanrækslu. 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 Hringja. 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 Skáldsaga. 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 Þétt. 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 Alvarlegt. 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 Samstarfsaðili. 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 Þrón. Þrón. Dýr. Dýr. Dúfu. Dúfu. Vanrækslu. Vanrækslu. Hringja. Hringja. Skáldsaga. Skáldsaga. Þétt. Þétt. Um. Alvarlegt. Alvarlegt. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili.
Bifreið. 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 Vináttu. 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 Trúverðug. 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 Hætta. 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 Frammistaða. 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 Krabbi. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Hefðbundin. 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 Máttur. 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 Ósk. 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 Bifreið. Bifreið. Vináttu. Vináttu. Trúverðug. Trúverðug. Hætta. Hætta. Frammistaða. Frammistaða. Krabbi. Krabbi. Vísa til. Vísa til. Hefðbundin. Hefðbundin. Máttur. Máttur. Ósk. Ósk. Leiðangur. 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 Hlutverki. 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 Hanski. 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 Þú. Þú. Þú.
Þú. Ímyndunarafl. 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 Undra. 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 Arkitekt. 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 Heimsálfu. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Aðskilja. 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 Leiðangur. Leiðangur. Hlutverki. Hlutverki. Hanski. Hanski. Þú. Þú. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Undra. Undra. Arkitekt. Arkitekt. Heimsálfu. Heimsálfu. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Aðskilja. Aðskilja. Verkfræðingur. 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 Sjávar. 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 Ráðgáta. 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 Fangelsi. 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 Andaðu. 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 Framtíð. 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 Verð. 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 Veitingastaður. Veitingastaður.
Veitingastaður. Veitingastaður. Krakki. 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 Skipa. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Sjávar. Sjávar. Ráðgáta. Ráðgáta. Fangelsi. Fangelsi. Andaðu. Andaðu. Framtíð. Framtíð. Verð. Verð. Veitingastaður. Veitingastaður. Krakki. Krakki. Skipa. Skipa. Máltíð. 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 Afrita. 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 Samþykkja. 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 Orka. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Passavandi. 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 Þjást. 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 Lykt. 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 Neta. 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 Aðskilnaður. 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 Máltíð. Máltíð. Afrita. Afrita. Samþykkja.
Samþykja. Orka. Orka. Við hliðin á. Við hliðin á. Passaðandi. Passaðandi. Þjást. Þjást. Lykt. Lykt. Neta. Neta. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Nákvæmlega. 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 Læknir. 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 Fótur. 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 Hvorki. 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 Saga. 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 Álfur. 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 Þumalfingur. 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 Reikistjarna. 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 Þekki. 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 Nákvæmlega. Nákvæmlega. Læknir. Læknir. Fótur. Fótur. Hvorki. Hvorki. Saga. Saga. Álfur. Álfur. Þumalfingur. Þumalfingur. Reikistjarna. Reikistjarna. Þekki. Þekki. Bí. Bí.
Deið. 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 Von. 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 Klukka. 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 Flugmaður. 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 Þyrla. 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 Guðrækni. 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 Varið. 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 Skilaboð. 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 Vettvangur. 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 Mengun. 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 Deið. Deið. Von. Von. Klukka. Klukka. Flugmaður. Flugmaður. Þyrla. Þyrla. Guðrækni. Guðrækni. Varið. Varið. Skilaboð. Skilaboð. Vettvangur. Vettvangur. Mengun. Mengun. Alvöru. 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 Bjóða. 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 Íbúa. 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 Tengingi. Tengingi. Tengingi.
Tengingi. Athygli. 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 Árangur. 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 Virðast. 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 Og. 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 Nauðsynlegt. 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 Bilen. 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 Alvöru. Alvöru. Bjóða. Bjóða. Íbúa. Íbúa. Tengingi. Tengingi. Athygli. Athygli. Árangur. Árangur. Virðast. Virðast. Og. Og. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Bilun. Bilun. Hugmyndafræði. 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 Undrandi. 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 Efni. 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 Veikur. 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 Ósammála. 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 Setning. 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 Takmörk. Takmörk.
Takmörk. Takmörk. Greiði. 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 Sveifla. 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 Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Undrandi. Undrandi. Efni. Efni. Veikur. Veikur. Ósammála. Ósammála. Setning. Setning. Takmörk. Takmörk. Greiði. Greiði. Sveifla. Sveifla. Tákna. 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 Tilraun. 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 Jarða. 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 Gera. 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 Ríða. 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 Gildi. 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 Pilla. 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 Ræða. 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 Rétt. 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 Nú. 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 Tákna. Tákna. Tilraun. Tilraun. Jarða.
Jarða. Gera. Gera. Ríða. Ríða. Gildi. Gildi. Pilla. Pilla. Ræða. Ræða. Rétt. Rétt. Nú. Nú. Hvað. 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 Kvittun. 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 Hljóður. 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 Tilni. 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 Gjöf. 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 Ævintýri. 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 Sönnun. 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 Efst. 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 Kallaður. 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 Stuðningur. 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 Hvað. Hvað. Kvittun. Kvittun. Hljóður. Hljóður. Tilni. Tilni. Gjöf. Gjöf. Ævintýri. Ævintýri. Sönnun. Sönnun. Efst. Efst. Kallaður. Kallaður. Stuðningur. Stuðningur.
Upp. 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 Hrísgrjón. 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 Allt. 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 Tegund. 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 Hátíð. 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 Skynsamlegt. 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 Röð. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Sapp. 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 Hætt. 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 Upp. Upp. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Allt. Allt. Tegund. Tegund. Hátíð. Hátíð. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Röð. Röð. Benda á. Benda á. Sapp. Sapp. Hætt. Hætt. Þörf. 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 Yfirborð. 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 Hönnun. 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 Skarpur. Skarpur. Skarpur.
Skarpur. Bros. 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 Regla. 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 Vaskur. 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 Bók. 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 Byssu. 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 Samband. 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 Þörf. Þörf. Yfirborð. Yfirborð. Hönnun. Hönnun. Skarpur. Skarpur. Bros. Bros. Regla. Regla. Vaskur. Vaskur. Bók. Bók. Byssu. Byssu. Samband. Samband. Sitja. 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 Þjóta. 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 Forvitin. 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 Samvinnu. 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 Svar. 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 Fylla. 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 Skrýmsli. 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 Ljómandi. Ljómandi.
Ljómandi. Ljómandi. Alveg. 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 Miskilja. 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 Sitja. Sitja. Þjóta. Þjóta. Forvitin. Forvitin. Samvinnu. Samvinnu. Svar. Svar. Fylla. Fylla. Skrýmsli. Skrýmsli. Ljómandi. Ljómandi. Alveg. Alveg. Miskilja. Miskilja. Heiðarleiki. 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 Hár. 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 Vöxtur. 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 Eyja. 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 Skilurði. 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 Blöðr. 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 Deila. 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 Einstakt. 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 Syngja. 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 Gler. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki. Hár. Hár. Vöxtur.
Vöxtur. Eyja. Eyja. Skilyrði. Skilyrði. Blöðr. Blöðr. Deila. Deila. Einstakt. Einstakt. Syngja. Syngja. Gler. Gler. Öldungur. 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 Sammála. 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 Vefja. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Áhugamál. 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 Fyrirvara. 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 Glampi. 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 Kabli. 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 Rólegur. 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 Sameina. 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 Öldungur. Öldungur. Sammála. Sammála. Vefja. Vefja. Aftur á bak. Aftur á bak. Áhugamál. Áhugamál. Fyrirvara. Fyrirvara. Glampi. Glampi. Kabli. Kabli. Rólegur. Rólegur. Sameina. Sameina.
Bank. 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 Eiginmaður. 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 Líka. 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 Saltur. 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 Sjá. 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 Skóla. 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 Ríkisborgari. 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 Froskur. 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 Kunn. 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 Blaða. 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 Bank. Bank. Eiginmaður. Eiginmaður. Líka. Líka. Saltur. Saltur. Sjá. Sjá. Skóla. Skóla. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Froskur. Froskur. Kunn. Kunn. Blaða. Blaða. Bundin. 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 Etja. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Alþingi. Alþingi. Alþingi.
Alþingi. Vitlaus. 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 Hljóðnemi. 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 Aðlandi. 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 Frá. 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 Tóbak. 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 Vilt. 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 Bundin. Bundin. Etja. Etja. Safna saman. Safna saman. Alþingi. Alþingi. Vitlaus. Vitlaus. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Aðlandi. Aðlandi. Frá. Frá. Tóbak. Tóbak. Vilt. Vilt. Sprengja. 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 Skáld. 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 Læsa. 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 Eftirfylgni. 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 Snúningur. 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 Misnotkun. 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 Hjónaband. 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 Engin. Engin.
Engin. Engin. Sikla. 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 Fæðing. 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 Sprengja. Sprengja. Skáld. Skáld. Læsa. Læsa. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Snúningur. Snúningur. Misnotkun. Misnotkun. Hjónaband. Hjónaband. Engin. Engin. Sigla. Sigla. Fæðing. Fæðing. Vop. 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 Kvolpur. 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 Hrista. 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 Vinnustofa. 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 Hugsa. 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 Antvarpa. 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 Meða. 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 Prinskessa. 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 Fallíf. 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 Lítra. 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 Vop. Vop. Kvolpur. Kvolpur. Hrista.
Hrista. Vinnustofa. Vinnustofa. Hugsa. Hugsa. Antvarpa. Antvarpa. Meða. Meða. Prinskessa. Prinskessa. Fallhlíf. Fallhlíf. Lítra. Lítra. Stökk. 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 Minná. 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 Sjúkdómar. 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 Hringur. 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 Fólk. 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 Ár. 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 Gameskip. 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 Blása. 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 Skifta. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Stökk. Stökk. Minná. Minná. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Hringur. Hringur. Fólk. Fólk. Ár. Ár. Gameskip. Gameskip. Blása. Blása. Skifta. Skifta. Rukla saman. Rukla saman.
Myrkur. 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 Varlega. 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 Hæpni. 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 Skína. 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 Kveiti. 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 Svara. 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 Nema. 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 Kafbátur. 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 Keppninni. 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 Gæði. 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 Myrkur. Myrkur. Varlega. Varlega. Hæpni. Hæpni. Skína. Skína. Kveiti. Kveiti. Svara. Svara. Nema. Nema. Kafbátur. Kafbátur. Keppninni. Keppninni. Gæði. Gæði. Skafa. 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 Skelvilegt. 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 Heill. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um.
Skipta um. Loka. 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 Sorp. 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 Fyndið. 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 Svo. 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 Eiturlif. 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 Unsa. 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 Skava. Skava. Skelvilegt. Skelvilegt. Hæll. Hæll. Skipta um. Skipta um. Loka. Loka. Sorp. Sorp. Fyndið. Fyndið. Svo. Svo. Eiturlif. Eiturlif. Unsa. Unsa.